Сакасыра информационной берине көрегөт эфирге Евгений Тайтонов үлелибин. Бучаска. Кирес Халжайын эхлегер сылағы берер седим алжанда. Чурапчылуғы олықтоқ көкөләхіні өйір федеральны программаға бәр көктөқті күттар. Сунтар ычыта ахы үйелі туған тумалан берер бір дуксені оңыран атылы. Кирес Халжайын эхлегер сылағы берер седим алжанда. Бұтығынан эхитінері Томпол ұғын диспетчерскай сұлыс патығар сарсырда 9 час биоған минутаға кейдбет. Самасвал Соппара Новайден Қочолынай магистральный сылағы берер седимін түңдері көтін алжатта. Бұл седимге Оскола, Оғуяна, Сүйбі 9 часына дие онына әлбәк квартиралағы желер қобалан оралылар. Оскулаға өрек тоқтатулынна оғылар желінен тарқастылар. Белеген местетегер аварийнай чөлігер түхерер үлі ұтылар. Өрімені тәтімін ақтик ұтыр соруқтан ұлғыз кенеттен әбей үсінал техника 12 кейлі әбірігәді аяннаты. Тыхайсуатын министерствете білім үйт бұрдуқсетін Меркуриден электронный ветеринарный сертификацияға сыл бітердері түхіміқтерінен келдерер бұланнақ. Бұманны кәтіні тұстақ министерствеға Ростелхознадзору оңырбута терілті салаятшыса. Сергей Данкверт бәлетерінен үйт бұрдуқсетін білігін евразийская экономическая қолбауқа контролы соқ әргінәлілер. Бұ Россия тұстақ саласайдарығар табығыға соқ ұсловияны өскетер. Итене үйт бұрдуқсеті оңғылан тақсығыттан атыланыр дере сөпті өқті контролынар күйға соқ ден білетілер. Кәбәй ұлғын арға әңерін бір самай ұғық мүкүчін әйлегер күстық әтенге ағын ер. Қағайсты балар түгінші 619 қорғар мостақ 131 сылғы күстан тұрар. Нәйлекке үй соғы топқатынан жарықтынар ұнардақ кейін ұмты сайлық кооператив күрдік бөдің тәріттілер сәрге 4 бағына қағайсты ба үләдер. Бұ сайын мүкүчін әйлеге ұттоғын бұланын толырын күстігі әтенге тұруы сұрыптағы. Кәнігі сыларға ұттоныр құдығылар Құраннан сұрық өттілері ұға барын, жекемді жіңнәні көрдік сама еңімтелі ұттоғы сірдері сүргідерге үлі барыннады. Жіңнәні ден көлбіт ұркута шлюс регулятор оңғылы бұда. Онтықпыт үлеттен тақсан әмәғарен қаян үлелебет. Олығын құдығылар бұд үксе Құранықтар дек көп. Онны сүйістен тақса чағына ел ұттур. Ұлықтоғы жағылта 2 сылағыда Новиковтар қайысты бұлығыр көмілігін 9 құтыны тұтты бұттыра. Білген қайысты бұға 9 түбі ұнық сүйі ұрақ ұчастаққа бүлі үрісі ұңғар түрді нағыз сылғы етелден тұрар. Құдуға бұл суық мұнны. Сүйі етел бағалақ жаңын құдуға суық. Атыттарды құдуғылыр әлбәк. Үмті сайлық кооператив үсілі бұға әкіртіген жүз сөбі местелі қотан тұтудың бұйыл сағалығыр сұрықтағы. Бұ тұрар бейін местелі қотанға кооператив сүйіті ағабаппад. Кооператив бұриатеттен ағалтар бұд ұнақ сүйіті түрен ұған, надияр жоңы племенной барудалақ түрігі тарғаттылар. Үз жағымтадан көмөтінен туық болды бұл. Туғын ұңтырып бұд проекторын, изысканетін, осы сүйбі местелі қотан кенін. Оны бұйылғы ғылғы тәтенге бұланы бұйыл 19 ғылғы тұтылған керектәк. Бұқы пақа ме, отын әрәлбет ұлған әтін. Қанна бағарар боларын күрдік мүкүчін әйлегер ұнақ сүйі ақсаны атчыр. Оны күтті налог, страховой ұсынуыз үрден, бағынайдар төттіру чағынайғы көхір түбәлтелері тақсар. Оныға сүйі түбәтін күтчаппат тұғығар. Бағар қағайсты болары өйен бүдің сүйтуге үлелгер тұғастығы. Келінгі сылларға түхеді ағы ұтақ атыыта чабытын үрдінен соқуыны кәхен тұран атыылыр жан бар болулар. Маныға депутаттар бар күхіғаны жүлілер сыллақ анал бұлғақыны тәрелер. Манна сүрін үйтінеріне із жылауына ұрбан атыы әрген министерстебелерін туханнақ үлхеттерін ұрдылар. Мұстыбыт предпринимателер арыға атыытын береметін кеғе 10 часқа дере ұғатан берер тұғынан әттілер. Олар әрі сорғы жан онынан қаларыны тұр орыстылар. Кепсетей түмігінен кейбіт әтейлері салғы үлтімен көрітігер ұтарға бұхардылар. Түнді күскөк көрікі бұл ситуация ұстық бұл манна әлбәқ арғынатылыр, кафелар, ресторанлар, мағығынлар барлар. Оныттың пейбеніме көңілілік бар дена аттанлар, еті мағығынлар ғатариелілері мәғана бар еті. Олық сөбі ұқ сұғы, оны бұл чуылан әдір итсәкі, оны бұл үйінер көліне ұқсулақ денеді бұл.
Чурапчулуга олохтах көгөлөһөн үйүр федеральный программага бер көктөктө кыттар. Ол курдук тустах программанан чурапчыга айылан кине театрын капыталына өрүмөнө, Поликар Бараксановатынан ого сыненар паркатын саңарды, утурбатын тарды, онын теңе мындыгайы мырылы бөхөлектергер мостаны саңарды, аргылах нехилеге спортивный зал өрүмөнө тирэхин яхтик барда. Олохтоо инициативаны йөһүн федеральный программага чурапчулуга үһүс түгүлүн кыттар. Аспыт сылга Опсая сүрбе бир бырайы көмүскенен федеральный билеэхинтен сүрбе 1 миллион көрүлөн, ону теңе олохтоо нилене спонсордор көмөлөрүнөн Опсая 35 миллион эголе барбыт. Уманна өздөк ханыскалак үлөлөр барбыттары окундук нехилектерге улусалар убаттарын оору, мосталар тутуулары, культурный кинлери ремонтнаһын водопроводтар, сол ремонта, он только центральное отопление, холодную кондук. Улус кинигер күн бүгүн сетте тоохунан онтан таксатыгынчы кий олорор. Олохтоктор бу программаны харабастыгыттан серген, утары үп комияхындаргар түхү күйінен тосалай ачылары болбуттара. Ол курдук мұрын тымпыя төлбеті бу программанан улсалара оттанан олохтоктор үйрүйлері мұра суық. Көлбебет олохтоктору үгіс сылларгы бағарар бағалары оғылор бұт, осколаттан, түріппеттер дитсаттан бараларыгар, қараңа улсостон жерге кутталлақтен, қас отчет айт росар тросулары эте багаба саналары. Онан билген бу от кирен сырдан, билген кыхын кылгас күннерге төт частан опыттыгар. Онна кейхэнгэдлы, инеганан сырдах сырдарга сырдык болла. Антан билген бихи бу төлбэбит аңарыгар эре кирен турар. Онан оттан бу программа сауканан өсүлүлэн итинник халгы үлэ барары боллар ден бихиге басаналах бит. Оттон быйыл тейчи сытар Соловьев онна болугур нехилектере түрген интернеті суох үгіс әрей көрсір болонлар манна оптоволокно ситимін тарды, маны тенге чурупши нехилегін спортивной куоғалы онна маркчан төлбелерін сырдаты проекторынан бұ программа ақытталлар. Айтелина Семенова, Нюргуяна Осипова, Саха телевидениеде чурупчы. Азия оғыларының роттар икардыларынағы 10 юлар сағылыналлара 2 күн қалла. Күректі историядығыр аман әгітін спортсменнар күңі көріңдерге елін кәлін түсі өқтірі. Опсая 30-чыға күректі хей болуға Саха Сериттен Ағуғончыға әдәр спортсмен күттар. Бериді ләғім Нюргияна Егорова Сахалинтан бұға себе әскі тақсар. Нюргияна 10 юлар ағылылыра Сахалинға қанна оны қас частан сағылынары. Евгений Түкүрінен, бігі бір іділәқтір біттігер, отығы ден манда олықтақ телевидіне каналын студиетігер кейден тұрабыд, манда көрірді күрді көтіпі Азия оғылырғар мандан жиғы тақсарлар бәлемдені бара тұрара көстер. Оныттан бігі бүгін тұру Азия оғылырым бүріләқ арылыдың режиссерін кітті көрсе құртты бұд, оныттан кені әтерінен репетиция күнета бара турар. Аны кени әтеринен бу оту килдери манна оңылыбыт харабылынан стадион уттун кирехте. Мунатан бу Сахалин бәлетінен болбут алтан сүрін маякка уматан барандар же бир тамы улахан маяктарыгар оню ота онна сағылдықтақ. Онын тан күйтәбет тоқсунню Олуню тоғыз күнігер кейхе бұ ойню үрлях арылыда болуған. Бігі бүгін Саха Сериттен келбі хамандалары көрсі өк бүй, тол күрдік бір бастықынан кәлесілдар хайкейістер жарықтарын барын көрді бүй, тұнатын білігін бұл сатуры кәмінен қай харжыттары, онна биатланистары барын көрі өк бүй, кенлер тұхынан бәлімне әбіт сүже бүтін кейхе бұ сонунларға бәлімнен үйтіқ бүй. Күн жыл тұрға манна ұлыс тымны, бұ қайылар бұстарғар қолдырауыңы тұрар болан қас жас ақсын ұлария тұрар, қолғыр білген қарды тұрар болдағына тұта күн тұған кәлен сөп, онын тұн ұнық үшей байтық бәрі манна өрі күрі лақтық, настырайны лақтық, үлелі жабыт. Нюргияна Мақтанабын, Санатабын Соғыру Сағалинтан бұға себәске бігі корреспондент Нюргияна Егорова тақса сырытта. Кембендей туха кюхлу китен нәсираха. Ахы өлі тухан тумалан берер бардуксия бұт сүрін састаба итінник дәлдер босқа ұтчат кейнін итілләтчілерін. Оғылары бардуксияларын сақа туха дені аттылар, оның ролларуғар кюхлугу хомуян, сирахын үрген, курдан қатаран баран бартын ниған тухулар. Бұйыл отучча киле приправаны оңырон кырыла мағынар ғатарғаталар, оның иллен кемнергер доход келдернәлдер. Үлі үйріяқтерін иңерәлдер. Мені қаратық құтанылды.
Мы был барта бир тох полар. Бир коробка. Конечно, барта нам сразу барта букуй бабыт, то где только тут сырахан, олин алдарать ухан халар. Олин ханнекара бах полан халар, ханнекара агаях. Антона еще бай болаче, но он не тут тохаб, аска экке на хортоскейм бухаран. Күндейе агрохайскалаға сколатын өрнәтчілері үйнәйіні иңен тоңын өрделлер, чинчелдер. Кенілер үйнер Бессарданы сібекелері Исландияға күтті тейділер. Агросколай көк тоңатын Ольга Захарова күрді. Производственный верхтен мастера Светлана Сидорова уйняй тюхеннен ухан. Селигелян уйнерда соченнен терилте ситихилях болардиен агар. Онуха хабаттан оскола хигер түс сүзкі хуя сибекки уйнер. Дилканнык дакемігер оскола куонен челгер сибеккіте тэхэ көрер. Белоннағар ылгады чөйді күммет орхидея иккара хабар. Орхидея фаленопсис боллағана алтын иттен хэтті сибеккіте уйнен турар. Бора боллағана простой маск. Масхатырга он готовый специальный бордер. А симбидиум была на кине гималайтан түріттәк, әмежі ол күрдіктуқтақ, оны мұқтақ. Маннай республикаға тие білдер биология учутала Наталия Максимова үлелер. Кине такайытнан өрінәтчілер арас опыттарың ұроллар, чинчиеллер. Холобыра бұ арас себеккелер себеддіктары салғыны растыр свойстваларын, өретасы жаларын көддірділер. Оттан бұсарданы нүгестері оскола кен туттута. Себеккелерін алған силен Ирак Исландияға ұппыттара тұс пакепсен. Бігі бірді жылақ бұтығар Исландияға олырыр көрегейден сақа Бігі сарданалар бұтын үші өйдік пірживайсы ғынара біттен сарданы ұттыр бұта. Бігі манна тоқ церемониялан үші өйдік атар бұпыт сарданы себекелер біттен. Он тұқалар бұт білігін Исландияға үйіне тұралылар. Білігін бігі сарданалар бұт үже осколы бұттығын тағығар әлбән, төс үстен таққа болылар. Үйнәйіттен ұраты ұнақ сөйіліктер сағыры сібін оғыларын ұлықтыра. Сөйіні ете мастыра Юлия Дияқынова салытатынан өрінәтчілер сөйі үлетін білселілер арас кәтен көрілері оңырылдыр. Неделі осы практическай занятиятын манна қотанға кәләнлер баралылар. Замер, промердылар, кәмәдейлер, көрмә өйдіні еті оқарсыон оңырылдыр, оңырылғы өрінәлілер. Атақ теориет нұсқолаға баралылар. Күндейі агрохайсқалағы сколата бұйыл түріттемеді сүйіз сылын үгіз сетігілі көсірге білімненер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Бұл жастағы сақалы сонымыт итінне кетінге болын көрсе өтті.